Já bych chtěl, protože budeme dneska končit na naší krajině, poděkovat panu starostovi Šustrovi a všem jeho přátelům, kteří mu pomáhali, že jsme se tady měli moc krásně. Poznali jsme další z vás, přátelé, a těšíme se, že zase uvidíme vás, naše zástupce, u nás v Krlicích. Ještě jednou děkujeme za všechno a nashledanou. Že ste prijali pozvanie na túto slávnosť a zúčastnili sa jej. Sme presvedčení, že sa na podobných stretnutiach uvidíme častejšie. Želáme vám veľa krásnych chvíľ strávených v našom rodnom kraji. Jednu vetu, tú najkrajšiu. My hovoríme tomu no, ale tak to byť nepatrilo sem, takže na zdravie. Na naše spoločné zdravie. Že sa nám všetkým A děkujeme krajine. Tak čumota. Na zdravie. Děkujeme, odejdete. Nie, to som... Ešte raz to povedz a ty budeš ten kazič. Táňa to nehovor, ani rád, ani do srandy, lebo až všetci počúvajú a náhodou